28, vers 37. Vers 48. Return. You shall be in feyanti disi masra saseni against you. Return. You shall be in feyanti disi masra saseni against you. You shall be in feyanti sa masra karosen against uno. Na ini angry term. Na indrei watra. Na ini sofoski. En na makeri po alasani. Na imakeri po alasani. Wa abin gona de feyan kuno. En dat na sa Saturday na day. En a plaka man ko weri. Ako weri po gona a feyan tipe. Maar toch, we hebben peggy en we hebben gona de actie voor de mayek kuno. Maar omdat we de ondervloeken en dat na sa asoker aan de blakke man aan ingine begrijp. Toen we bij de sanctitie in één koning een hoofdstuk af. De mannen lopen blakke man aan ingi. De mannen was je tako reis. De mannen was je tako stuka. De mannen was je tako aan. Natuurlijk een hele bronnen onder hun beheer. De mannen lopen van blakke man de. Lees die. Maar in alle natie die kassie voor mij. Ina ala nati, omdat una de team fugado, omdat una de team fugado, lazy. En dan, suma, sa dridi bewe. En dan sa tori trapo, en dan nos a lobby makandra. En una sa lop makandra, lazy, de doro. En voor false profeties dat op hem schrijven. Dat na de kerk in oti de na de. De kerk in eleer unu suma na unu. De pastor in eleer unu suma na unu. Sasa ramal de ma eleer unu. Met tiden na de a people kunu. Abit gastrap ifu go protester. Omdat kuno tap suma na unu. Una wa last people. Un last helemaal. Lazy. En dan sa kori puru suma. En de pastor de quote puru suma. De quote plaka mana na ingi. De ne tenki na plaka mana na ingi suma na den in a Bible. Oplossing. Wat Jesaja hoofdstuk 61, vers 1 naar 2. Jesaja hoofdstuk 61, vers 1 naar 2. Artikel van Jesaja hoofdstuk 61, vers 1. Dat je voor masra kado de na ini na mitapu. Dat na sa we doen nou. Aye voor kado de na utapu. En we kunnen preken aan woord toe. Die de zogenaamde blakke mannen naar ingi. Wat is op je stress? Is op je probleem? Lees je? Die kasi, mas be salpu mi, ku preki na bonyoso ki de sakapasi suma. Kado be salpu mi, ku preki a bonyoso ki de sakawang. Lazy de sakapasi wang. Abe seni mi pan, ku meki na broko ati suma, dan buntaka. Kado sen unu, ku mek de broko atisma. A plaka mananga ingi na wa broko atisma. Want u go in katibo one yari, en no wa mano ye unu. This na wa broko ati people. Lazy. Ku taigi dem slavu, tapi dem de free. Ku taigi asoka na de plaka mananga ingi, tak you de free if you hold the commanderi fu kado. Dat na abas ko fu bile. Lazy. En fu opo. Okay. So is she tak the address there, you know one address. Select a better appel to go constant na you feyanti. Ma address de lekja, you saw that if you want the commanderi, that gado o puru uit de no to disi. Want ze zo go in katibo, en tenanga a ding stide, the people who nu ne begrijp, dat na te you en hoort de wet, dat gado kan puru uit de no to. Maar if u de u zo'n constant, dat u herlibi wo marcheria, u herlibi we hoor protest, maar er gaat niks van komen. Maar nou, we are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end.
We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.